Assam a Minister Sarpo Sarbananda Sonowal pen kepha NRC amei along CEM banghini kachetongdun. West Karbi Anglong along NRC aphan cheroktok asai kedeng, DC pen pherangke amei kepha. Karbi Anglong ME Teachers Association pen birta amei kepha. Diphu Club along ME Teachers amei kepha chetongdunde pu song ameiphu Borsing Engleng kepachetang. Karbi Prime Time along pen neli Bilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Minister Sarpo Sarbananda Sonowal pen kepha NRC amei along Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council a CEM banghini atum chetongdun pusi KAT News along birta nangle. Guwahati Assam Administration Staff College along kepato Registration of Citizens NRC amei along Jakhong thomkep arni mesen lapen monsam angbong NRC alo kepaklangji aputhak kachingvai aklong paledam. CEM Tuliram Ronghang, Dima Hasao CEM Debolal Gorlosa, EM Jagat Sing Engti, MAC Mongol Sing Timung, Horen Sing Bey, Dorsing Ronghang lapen Lunsing Teron atum amei along chetongdun. Okpran a Minister Himanta Biswa Sarma ahin penta NRC adunthu kepaklangji along kadokave ta cheroktok nangji pusi ningje. Rights cartel नहीं किया जाएगा, किसी को detention camp नहीं भेजा जाएगा और सब लोगों को हेल्प किया जाएगा कि सब अपना क्लेम्स डालें। हमारा ये मकसद रहेगा कि कोई एक भारतीय नागरिक का नाम भी ये एनआरसी से बाहर ना हो। हम लोग all political parties एक साथ हम लोग काम करेगा, गरीब से गरीब लोगों को सहायता करेगा कि आप लोग अपना एनआरसी में क्लेम्स दाखिल कीजिए। और जब ये प्रोसेस पूरा होगा, तब हम लोग को ये इंश्योर करना होगा या करेगा कि कोई भारतीय का नाम एनआरसी से बाहर ना हो, ना हो। ये आज का जो स्पिरिट है all party meeting का, यही स्पिरिट है। तो जनता को मैसेज की कोई ये जनता का हम लोग का तरफ से यही मैसेज है। देखिए, कल एक माइलस्टोन पूरा होगा, लेकिन कुछ फाइनल नहीं हो रहा है। आपका नाम अगर एनआरसी में नहीं है तो आप उसके लिए आतंकित ना हो। सरकार आपको पूरा मदद करेगा, आपको एक ट्रांसपेरेंट हियरिंग दिया जाएगा, आपका कागजात पुनरीक्षण करा जाएगा और इसलिए आप लोग आतंकित ना हो। और ये एक प्रोसेस का एक पार्ट समझिए, लेकिन ये प्रोसेस पूरा नहीं हुआ है। Claims and objection कीजिए और आपका पूरा की पूरा सहायता किया जाएगा। अगर आप भारतीय हैं तो आपको चिंता का कोई कारण नहीं है, यही मैसेज है हमारा। कोई कॉल सेंटर वगैरह खोले जाएंगे? कॉल सेंटर होगा, as a party and as a government, हमारा पुलिस सबका हाथ में कागजात हम लोग दे दिया हूँ। जिसका भी नाम एनआरसी में नहीं होगा, उनको बताया जाएगा सरकार का तरफ से, देखिए, आप चिंतित मत होइए, ये आपका राइट्स मौजूद है, आप क्लेम्स जा कर सकता है। क्लेम्स का ये प्रोसीड्यूर है, किसी को अगर वो प्रोसीड्यूर पूरा नहीं कर सकता है अपने आप, सरकार अपना फैसिलिटेशन सेंटर करेगा कि भाई आप क्लेम्स दीजिए। और हमारा ये लक्ष्य रहेगा कि कोई भारतीय का नाम एनआरसी से बाहर ना हो। जिसका नाम ना आए, वो अपने कॉल सेंटर में कॉल करके। नहीं, नहीं, कॉल सेंटर नहीं, कॉल सेंटर तो एक टेक्नोलॉजी हो गया, बहुत गरीब लोग होगा, कॉल सेंटर का नाम भी नहीं जानेगा। हम तो कॉल सेंटर से ऊपर man to man हम लोग जाएगा और जाके सबको हम लोग ये सिखाएगा कि कैसे आप लोग अपना claims and objection कर सकता है। तो उसके लिए आप तो कैंप वगैरह लगाएंगे? नहीं, सब कुछ किया जाएगा। हमारा टेलीफोन सेंटर, हमारा लोग man to man touch होगा, हर लोगों का पास ये मैसेज पहुंचाया जाएगा। West Karbi Anglong Deputy Commissioner penta Jakhong thomkep arni NRC alo monsam angbong kepaklangji aphan chethik chedang ponlo pusi Hamren pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. West Karbi Anglong angkangpi kadokave NRC along amen kachethap aphai lakh kethom ra suri krepho ra pharo nerkep ra phokep ra sirkep. Laso angbong kedamtang ningkan Matijong thomkep ra isi arni kepaklang NRC part draft along pangrum pen bang lakh hini ra bang phlikep ra phli ra pharo throk ra ingkoi ra throk amen thap pon. Aphrang keklangdunde atum amen non aphong klangdunpo pusi Deputy Commissioner Debojyoti Hazarika pherangke atum pen kachingki kachethan ahut ningje. Jakong thomkep arni ingsamjin atomon kepadoji aphan keton kelang ahin kelang pangchingbomlo puta SP Mrinal Talukdar pherangke amei along pachini. Hamren Deputy Commissioner sai hem along NRC apharman control room avarsai ta pado. Control room alakha lake 03677230051, BSNL toll free alakha 1077, SPS ahem along control room alakha 847483451 lapen 9401321286 kahumriji aphansi piponlo. West Karbi Anglong along NSK along krethrok do. Laso angbong longphli ke sensitive lapen elong ke hyper sensitive pusi SP pen ajok pachini. Pherangke amei DC conference hall alongsi pado. আৰু physically NSK চেণ্টাৰত গৈও চাব পাৰিব আৰু toll free নাম্বাৰতো তেওঁলোকে চাব পাৰিব। এইটো হ'ল draft NRC, final নহয়। ফাইনেলটো পাব্লিছ হ'ব ক্লেইমছ, অবজেকশ্যন আৰু কাৰেকশ্যনৰ পিছত। কোনোবা মানুহৰ যদি নাম নাহে, তেওঁলোকে কি কাৰণে তেওঁলোকৰ নাম অহা নাই, যিটো NSK চেণ্টাৰত তেওঁলোকৰ ARN নাম্বাৰৰ কাৰণে এপ্লাই কৰিছিল বা পাইছিল, তাত লিখিতভাৱে আবেদন কৰিলে কি কাৰণে নাম অহা নাই গম পাব। আৰু তেওঁলোকে ক্লেইমছ, অবজেকশ্যন আৰু কাৰেকশ্যনৰ কাৰণে যিটো NSK চেণ্টাৰত তেওঁলোকে ARN number পাইছিল, তাতে প্ৰেছক্ৰাইব ফৰ্মত এমাহৰ ভিতৰত তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিব পাৰিব। আৰু তাৰপিছত তেওঁলোকৰ আৰু কাৰোবাৰ যদি অবজেকশ্যন থাকে এই ক্লেইমছৰ এগেইনষ্টে, যিটো NSKত ARN নাম্বাৰটো পাইছিল, সেই NSKটোত অবজেকশ্যন ফাইল কৰিব পাৰিব। কিন্তু ইয়াত কোনো অনলাইন ছিষ্টেম নাই বা ৰেজিষ্টাৰ্ড পোষ্ট যোগে নহ'ব বা ফোন যোগে নহ'ব। তেওঁলোকে নিজে ফিজিকেলি সেই NSKটোত এপিয়াৰ হৈ পেলাই তেওঁলোকে অবজেকশ্যনটো ফাইল কৰিব পাৰিব। আৰু 28 আৰু 13 আগষ্টৰ পৰা 28 ছেপ্টেম্বৰত এই প্ৰেছক্ৰাইব ফৰ্মটো, ক্লেইমছ, অবজেকশ্যন আৰু কাৰেকশ্যনটো ৰিচিভ কৰা হ'ব। আৰু 7 আগষ্টৰ পৰা এই ক্লেইমছ, অবজেকশ্যন আৰু কাৰেকশ্যন ফৰ্মটো এভেইলেবল কৰা হ'ব আৰু তেওঁলোকে ডাউনলোড কৰিবলৈ পাৰিব। ছাৰ, কালি যিটো প্ৰকাশ পাব NRC যিটো খচৰা, গতিকে কালি যিটো প্ৰকাশ পাব, তালৈ আপুনি ৰাইজক কি আহ্বান জনাব? ৰাইজক আমি এইটোৱে আহ্বান জনাম যে কাৰোবাৰ যদি নাম কিবা কাৰণে যদি নাহে, তেওঁলোকে আতংকিত হ'ব নালাগে, তেওঁলোকে ভয় খাব নালাগে, পেনিক হ'ব নালাগে। সকলো জেনুইন ইণ্ডিয়ান চিটিজেনৰ নাম after disposal of claims, objection, correction আহিব আৰু তেওঁলোকে ক্লেইম কৰিবৰ কাৰণে সুযোগ পাব এই প্ৰেছক্ৰাইব ফৰ্মত 30 আগষ্টৰ পৰা 28 ছেপ্টেম্বৰৰ ভিতৰত যিটো NSK চেণ্টাৰত ARN number পাইছিল, ফিজিকেলি গৈ এপ্লাই কৰিব। আৰু মই সকলোৰে সহায় সহযোগিতা কামনা কৰিছোঁ, যাতে আমি ইমান ডাঙৰ এক্সাৰচাইজ এটা শান্তিপূৰ্ণভাৱে প্ৰকাশ হয় আৰু কোনো যাতে আতংকিত নহয়। Jakhong thomkep arni Diphu Club along Biren Teron lapen Monot Raijung atum kepha Karbi Anglong ME Teachers Association amei along Borsing Engleng lapen Nur Hussain lapen Arya Sangho thanbang atum ke chedondunde pusi pherangke pen kachingki kachethan ahut Engleng lapen Hussain atum ningje. প্ৰধান উদ্দেশ্য হৈছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থাৰ অনুমতি অবিহনে তেওঁলোকে কিছুমান তথাকথিত শিক্ষকসকলে 30 জুলাই তাৰিখে মিটিং আহ্বান কৰিছে আৰু সেই মিটিং আহ্বান কৰাত যোৱাকালি আজিৰ পেপাৰত চলাংৰ আৰু ঠেকাৰ পেপাৰত কাৰ্বি আংলং মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থাৰ দুয়োজন শিক্ষকে নিজৰ স্বাৰ্থৰ জড়িতৰ কাম কৰি আছে বুলি তেওঁলোকে আমাক এটা অভিযোগ আনিছে। সেই অভিযোগটো আমি পোনচাতে নস্যাৎ কৰিছোঁ। আমি দুই এজন শিক্ষক নহয়, আমি কাৰ্বি আংলং মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থাৰ 1058 আৰু 262খন স্কুলৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰি আছোঁ গোটেই কাৰ্বি আংলঙত। 262খন ME school আৰু 1058জন শিক্ষকৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰি আছোঁ। 1158। 1158। আজি প্ৰেছ মিটৰ আপোনালোকৰ কিমান শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীৰ সমৰ্থনত আপোনালোকে প্ৰেছ মিট আহ্বান কৰি আছে? আমি যিহেতুকে নিৰ্বাচিত প্ৰতিনিধি, কাৰ্বি আংলং মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থাৰ নিৰ্বাচিত প্ৰতিনিধি, গতিকে সকলো শিক্ষকেই আমাক ৰিপ্ৰেজেণ্ট, শিক্ষকক আমি ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰি পেলাই প্ৰেছ মিটটো পাতিছোঁ বুলি আমি অৱগত কৰিছোঁ। কাৰণ যিহেতু আমি নিৰ্বাচিত কৰিছোঁ, আমি সম্পাদক, সভাপতি সকলোৱে আমি যিহেতু নিৰ্বাচিত প্ৰতিনিধি, গতিকে আমি তেওঁলোকৰ ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিয়ে 1158 teacher represent কৰি আজি আমি প্ৰেছ মিটটো মাতিছোঁ। Non malomso apor aphan birta mung ington pon-ik sinang. Nelitum kopi pusi la-an langno dak an chesong nangkok mate reng angjang de an chesong nangkok. Ni vang le lang, apor tin le lang ta haladak kesung alam lok si kachethan, kachesong alam lok si kachethan. Lasi non song korapi lake rat asong korapi yo. Ilitum a-Karbi Anglong, Ser Anglong paman na. As per orders of the Honorable Supreme Court, the complete draft NRC will be published within 30th of July. At this moment, I wish to inform the public that the draft NRC list that we will be publishing is not the final NRC. It is a draft NRC. That means that applicants who do not find their names in draft NRC will still get a chance to file claims, meaning thereby getting another chance to apply for NRC. During the process of claims, the applicants will get full opportunity to adduce all evidence to prove that they are genuine Indian citizens. As such, applicants not finding their names in draft NRC have no reason to worry. Final NRC, which will be published only after disposal of these claims and objections, will not miss out any genuine Indian citizens. Further, public will also get opportunity to make corrections of errors and spellings, if any, occurring in the draft NRC. Provisions will also be there to file objections against any ineligible entries. I would like to inform the public that filing of claims, objections or corrections is the legal right. Forms for filing claims, objections or corrections will be submitted at the designated NRC Seva Kendras. After some time, we will launch a separate publicity campaign on the manner of submission of forms, their availability and time schedule, etc. NRC officials will also organize meetings and training sessions at various public places to enable the public to participate in the process of claims, objections and corrections. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. মাননীয় উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে 30 জুলাইৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ খচৰা NRC প্ৰকাশ পাব। এই মুহূৰ্তত মই ৰাইজক জনাব বিচাৰিছো যে যিখন তালিকা আমি প্ৰকাশ কৰিম, এইখন চূড়ান্ত, মানে ফাইনেল NRC নহয়, এইখন খচৰা NRCহে। অৰ্থাৎ যিসকলৰ নাম ইয়াত অন্তৰ্ভুক্ত নহয়, তেওঁলোকে দাবী অৰ্থাৎ ক্লেইমছ দাখিল কৰা বা এক প্ৰকাৰে পুনৰ আবেদন কৰাৰ বাবে সুযোগ পাব। দাবী প্ৰক্ৰিয়াৰ যোগেদি ৰাইজে প্ৰয়োজনীয় তথ্য পাতিৰ জৰিয়তে তেওঁ যে প্ৰকৃত ভাৰতীয় নাগৰিক হয়, তাৰ প্ৰমাণ কৰা পূৰা সুযোগ পাব। গতিকে যিসকলৰ নাম সম্পূৰ্ণ খচৰা NRCত অন্তৰ্ভুক্ত নহয়, তেওঁলোকে চিন্তা কৰাৰ কোনো প্ৰয়োজন নাই। যিসকল প্ৰকৃত ভাৰতীয় নাগৰিক, তেওঁলোকৰ নাম চূড়ান্ত NRCত নিশ্চয় প্ৰকাশ পাব। তাৰোপৰি খচৰাখনত অন্তৰ্ভুক্ত লোকসকলৰ নামৰ বানান আদি ভুলকৈ প্ৰকাশ পালে সংশোধনৰ কাৰণেও ৰাইজে সুযোগ পাব। লগতে কোনো অযোগ্য লোকৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত হ'লে তেনে ক্ষেত্ৰত ৰাইজে আপত্তি দাখিল কৰা সুযোগো পাব। দাবী অৰ্থাৎ ক্লেইমছ আৰু আপত্তি অৰ্থাৎ অবজেকশ্যনছ আৰু সংশোধনী অৰ্থাৎ কাৰেকশ্যন, এই গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটো ৰাইজৰ এটা আইনগত অধিকাৰ। দাবী আপত্তি আপোনাৰ NRC সেৱা কেন্দ্ৰত জমা দিব পাৰিব। ফৰ্মখন ক'ত পাব, কেতিয়া, কোন সময়ত জমা কৰিব, এই বিষয়ে আমি কিছুদিনৰ পিছত বেলেগে প্ৰচাৰ কাৰ্যসূচী হাতত ল'ম। আপোনাৰ ঘৰৰ ওচৰৰ ঠাইলৈ গৈ আমাৰ বিষয়াসকলে কেনেকৈ দাবী আপত্তি সংশোধনী ফৰ্ম ভৰাব পাৰে, এই বিষয়ে আপোনালোকক সবিশেষ অৱগত কৰিব। Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pon tanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Lurulangso Chephongsa Jirpathu aklam along Jakhong 29 arni Matric, Higher Secondary, BA, BSc lapen Technical asatlang ke-un athari asami atum aphan archo si alanglitum aphan hirjume pajirpon. Chephongsa Jir Development Committee maiphu Hemchandra Teron kachephai phupon kepaduk karcho amei along alohi sarpo aman pen EM Roton Teron, chopha alohi Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Barim Dhaneshwar Ingti, pherangke Joysing Tokbi lapen penang an rongber rongthak rong asarthe atum chetongdun. Alohi atum ason ason asatlang ke-un athari asami atum aphan akai kemeji aphan kurvangthu pajir. Chopha alohi atum aphan panong pen karcho amei along lun kanta paklang. পঢ়ি অহা ল'ৰা ছোৱালীক আমি সকলো গাৰ্জেনে তেওঁলোকক আমি উৎসাহ দিব লাগিব আৰু তেওঁলোকৰ আৰু যেন তেওঁলোকে পঢ়িব পাৰে আৰু যেন আগবাঢ়িব পাৰে। কাৰণ আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে কাৰ্বি আংলঙত এতিয়াও আমি ইয়াত বসবাসিত কৰা সকলো ৰাইজে এতিয়াও 100% আমি এডুকেশ্যন পোৱা নাই। এতিয়াও আমি বহুতো আগবাঢ়িবলগীয়া আছে, বহুতো কৰিবলগীয়া আছে। ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া শুনাত এতিয়াও পিছ পৰি আছে, তেওঁলোক পঢ়াব লাগে। গাৰ্জেনখিনিও তেওঁলোকৰ ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়া শুনাত উৎসাহ দিব লাগে আৰু সহায় কৰিব লাগে। তেওঁলোকে কমচে কম মিনিমাম হ'লেও এটা স্তৰলৈকে তেওঁলোকে পঢ়া শুনা কৰিব লাগে। নলেজ তেতিয়াহে বাঢ়িব আৰু শিক্ষা হ'লেহে মানুহ প্ৰগতি হ'ব, ডেভেলপমেণ্ট হ'ব। মই আজি মোৰ মিটিঙত মই ৰাইজক আহ্বান কৰিছোঁ যে টকা পইচাৰ যদি অসুবিধা হয়, দৰিদ্ৰতা যদি আমাৰ পঢ়া ক্ষেত্ৰত শিক্ষা লোৱাৰ সময়ত যদি আমাৰ অসুবিধা পৰে, তেনেহ'লে আমি এই ফিজ দিয়া স্কুলবিলাকক লৈ লক্ষ্য নকৰি আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা দিয়া বহুতো স্কুল আছে, হিন্দী মিডিয়াম আছে, বেংগলী মিডিয়াম আছে, অসমীয়া মিডিয়াম আছে, ইংলিছ মিডিয়ামো আছে। সেইবিলাক স্কুলত বিনামূলীয়া যেতিয়া পাঠ্যপুথি পায়, ইউনিফৰ্ম পায় আৰু শিক্ষা পায়, তাত পঢ়িও ডাঙৰ মানুহ হ'ব পাৰে। তাৰে মই আজি এক্সাম্পল দিছোঁ। আজি এক্সাম্পল এইটোৱে দিছোঁ যে ডক্টৰ জয়ন্ত ৰংপিও আজি গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত, ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট হাইস্কুলত পঢ়ি পেলাই, তেওঁ অসমীয়া স্কুলত পঢ়ি পেলাই এজন ডক্টৰ হ'ব পাৰিলে। চাৰচিং ডক্টৰ, আজি পায়তো চাৰচিং ডক্টৰ সকলোৱে আমাৰ চিনি পায়, চাৰচিং তেৰাং ডাঙৰীয়া, তেখেতো এই এখন স্কুলৰ পৰাই, গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলৰ পৰাই পঢ়ি পেলাই, অসমীয়া মিডিয়ামত পঢ়ি পেলাই তেওঁ ডক্টৰ হ'ব পাৰিছে। আজি আমাৰ যে স্বয়ং আমাৰ HAD minister চুম ৰংহাং ডাঙৰীয়াও, তেখেতো এই আজি ডিফু অসমীয়া গভৰ্ণমেণ্ট মিডিয়াম স্কুলত পঢ়ি তেওঁ মেট্ৰিক পাছ কৰিছে, ডিফু কলেজৰ পৰা BA পাছ কৰি পেলাই আজি তেখেতে ৰাজনীতি জীৱনত তেখেতে ছাকচেছফুল হৈছে, তেখেত এজন কেবিনেট মিনিষ্টাৰ হ'বলৈ সক্ষম হৈছে। গতিকে মই ৰাইজক এপিল কৰিছোঁ এইটোৱে যে নলেজৰ কোনো ভাষা নাই, জ্ঞানৰ কোনো ভাষা নাই। যিকোনো ভাষাৰ দ্বাৰাই আমি জ্ঞান প্ৰাপ্তি কৰিব পাৰোঁ আৰু সেই হিচাপে আমি আগবাঢ়ি যাব লাগিব। 20জন ল'ৰা ছোৱালীক আজি তেওঁলোকক এটা উৎসাহ দিবৰ কাৰণে token of love হিচাপে আজি কমিটিৰ দ্বাৰা এটা চাৰ্টিফিকেট আৰু তেখেতক মাফলাৰ লগতে সৰু ৰাশি ধন এটা কিবা এটা তেওঁলোকে দিছে। Diphu Rongpirbi amekar Bohon Teron lapen Mina Beypi atum asopi akleng Sami Valentina Teronpi, Studies on Bioecology of the Hill Stream Fishes of Karbi Anglong, Assam, India thesis tok pen pining Doctor of Philosophy chepalong. Alangli Assam University Diphu Campus Life Science and Bioinformatics Department akuru Doctor Rabindra Teron, Doctor Ajit Kumar Tamuli, H Tombi Singh atum akengri dosi PhD chepalong. Sami Valentina Teronpi non amat Behali Pandit Dindayal Upadhyay Adarsha Mahavidyalaya Zoology Department along Assistant Professor klembom lapen laso department along agehoi mate head arputak kibom. Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, tumi thangmi kurvangthu.